Philippite kianga Paul laikhak bung 3. Khrist suan ding ahi. A tawp penin unaute aw, Toupa ah kipak un. A ngeimah gelh kei adingin a chimtakhuai kei a, nou adingin a hoihzaw hi. Uite lakah kiveng un, na gilou semte apan kiveng un. Sa at gawp mite apan kiveng un. Eite lah kha a Pathian bia Khrist Jesu suang zeksum diktakte i hi ngal ua, huan pumpi ah suan ding i nei kei uhi. Sa ah suang ding chi lehang leh keimah mahin suan ding ka nei sam ding hi. Mi himhim in a sa a suan ding nei a a kitheih leh ken ka nei sem hi. A ni giat ni a zeksum Israel chi, Benjamin nam Hebru mi, khawldiak dan lam a Pharisai, phatuamngaihna lam chi lehang saptuamte sawi dan a diktatna lam chi lehang gensiat bei ka hi. Ahi hi hitaleh, kei adia punna ka ngah thilte peuhmah Khrist ziakin manna in ka sim ta hi. Ahitakin ka Toupa theihna manpha ziakin thil tengteng ka tan ta hi. Khrist ka tan theihna dingin thil tengteng ninneng bang phet in ka sim hi. Amah a ka om theihna dingin leh dan a kinga keimah diktatna hilou a Khrist ginna ziaka om pen ginna a kinga Pathian apan suak diktatna nei zaw in, huchi a amah leh a thohnawnna thilhihtheihna ka theih a, a thuaknate tanpih a, a sihna a amah batna ka neih theihna dingin, bangchi hiam a misi laka kipan thohnawnna ka ngah theih khak leh chi in, phakchiam delhna hiai tang khin ka hi kei a, bukim khin ta ka hi kei, himahleh huai mah kei a hihsak tum in ka delh teitei a, Khrist Jesu kei amah a hon hihsak tak ziakin, unaute aw, tang khin ta in ka kingai kei a, himahleh thil khat ka hih hi. Nunglam a omte mangngilh in malam a om pen ka delh hi. Khrist Jesu a Pathian sapna sang kipahman mu dingin phakchiamna ka delh hi. Huaiziakin i lak ua a piching deuhdeuh bekin huchibang lungsim i nei ding uh. Huchi a thil peuhpeuh i lungsim dang na neih uleh Pathian in nou a hon theisak ngei ding hi. I hong tunna i ngahna chiang uah muanhuai in kipeuhmah ni uh. Van khua leh tui. Unaute aw, kei hon enton vek unla, huchibang a omte zui ding a hon neite, a na hon neihte uh chiamteh un. Mi tampi a om ua, a tanchin uh ka hon hilh ta hi. Amau Khrist cross melmate ahihdan uh tuin leng kap kawmin ka hon hilh hi. Leilam thil ngaihtuahte zaw a tawpna uh siatna ahi, a Pathian uh a gilpi uh ahi a, a thupina uh leng a daina uh ahi. I khua leh tui hihna uh zaw vanah ahi zaw a, huai akipan mahin Toupa Jesu Khrist hotdampa i ngak uhi. I pumpi thulimlou, amah thupina pumpi toh kibang dingin, amah bawl thak sak ding a, thil bangkim ama thuthu a a omsak theihna, thilhihtheihna in.